Saib na, saib kuv tus me tub pheej yuav tuaj khawb ntsuag no. Ces tuaj khawb ntsuag ntawm peb thaj xyoob no na, peb thaj xyoob no peb nyuam qhuav cog, ces nyuam qhuav ob peb nyuag tus no xwb. Ces peb tsis tau khawb noj, peb yuav tseg ua xyoob na tab sis tes lauj, kuv tus me tub yuav noj no yuav kom nrog nws tuaj khawb no, nws cav tuaj pom ntsuag no hab mom. Tawm ntsej os. Khawb tus tawm ntsej qis qis os, koj yuav noj ci na. Poj ntxoog wb, yuav tuaj khawb ntsuag poj ntxoog txawj pob zeb wb. Khawb las, nws yuav noj ces nws khawb las. Khawb tus luv luv, khawb tus luv luv thiaj li tsis iab, thiaj tsis iab. Tus ntev ntev ib iab li, tus ntev ntev tseg ua xyoob. Ces khawb tus luv luv. Puas paub khawb? Ub, paub khawb heev, nyuam tau yuav tuaj khawb na. Ob tug ua ke diam nyuam. Puas muaj thiab? Puas muaj? Tus poj ntxoog pem, tus poj ntxoog uas txawj pob zeb wb. Peb thaj xyoob no ces nyob ze ze peb lub tsev xwb na. Peb cog rau nram peb qab tsib zig tog no es kom nws tuaj ib thaj nram no peb thiaj li tau khawb, peb thiaj tsis laib mus thov Hmoob li na. Pheej yuav tsaus ntuj los pheej yuav noj ntsuag no ces pheej yuav kom tuaj khawb. Me na, khawb kom tob zog hauv qab es mam li ncaws thiaj laib os, thiaj laib lub hauv paus na. Coj mus ci noj thiaj qab zib lawm. Sib sib zog khawb os, pheej yuav tuaj khawb na. Koj pom tsawg tus lawm? Es koj twb tuaj, koj twb tias ub ib tug tod ib tug pem ib tug nrad no ne. Khawb ntsuag pob tw li ntag. Sib zog khawb ib yam koj khawb kab ceeg. Xav xav khawb ntsuag li os, khawb kom tiag na. Tuav saum toj mas, koj txhais tes tuav tus koj tau txhob saum toj mas, txhob tuav ze ze hauv thiaj tsis rau av mas. Tuav saum toj mas, tuav saum toj zog mas. Tuav saum toj zog. Khawb tsis tau ntsuag lawm. Tab sis peb thaj no tuaj lig lig, tuaj ntsuag no, tau pleb cuag no xwb na. Zoo nkauj tshaj plaws. Ib tug ntawm no, ib tug no thiab. Peb cov no ces tuaj lig lig. Ub, ib tug tom ntej zog no thiab sav. Ib tug ntawm no thiab os. Cov no nws tuaj raws cag ces nws tuaj ib kab ib kab na. Tab sis tseem khuv khuv xim ces yuav tseg ua xyoob xwb. Tuaj no, tus no mas siab siab li no, siab siab li no lawm. Peb tug ntawm no, peb tug ntawm no thiaj li tsis tau siab heev. Thiab ib tug tom ntej zog no thiab na, tus no thiab os. Peb thaj no ces nws nyob rau nram no ces nws theb theb tshav ces nws tuaj lig lig na. Tom tej ces twb dua toj tag mam li tuaj, los nag ces cov av no noo ces mam li tuaj na. Ib nyuag thaj ib nyuag koog ntawm no xyaw xyaw qhau ntawm no xwb. Ces thaum pib cog no ces cog rau ib tsob rau nram kwj ha no xwb na. Ces mam li tuaj luaj, mam li tuaj tu, mam li tseg ces zaum no ces tau ib nyuag thaj li no na. Tau ib nyuag thaj li no ces yuav tseg no kom tuaj lawm puag pem tej no, tuaj lawm puag tom no, ces thiaj li thaum twg nws ntau lawm ces yus thiaj laib khawb. Yus tsis tau mus thov luag tej li noj na, yus yuav tsum tu yus ib thaj li no mas yus thiaj tau noj. Ib tug no, tab mas ho tsis iab ne, ntsej liab pliv no xwb, ntsuag mas zoo nkauj tshaj plaws. Mas lub ntsej os. Koj pom tus twg? Koj khawb laib koj tus pem los? Tsis tau, muab rab taum txhob rau npum khawb mas. Muab rau npum khawb tsuag tsuag. Es koj noj tsawg tus na? Noj ob tug los? Noj ob tug los noj peb tug? Peb puas noj? Ib tug tawv tawv pleb no ne. Koj twb tsis pom ntsuag, koj xav xav khawb ntsuag tab koj twb tsis pom ntsuag ne. Lub ntsej lawm ne. Ntsuag. Ntsuag. Cov ntsuag es ntev ntev qav. Ub, ib tug no ne, ib tug ntawd thiab, ib tug nrad thiab. Ub, tuaj kawg yom. Ub, mas ntog pob tw. Pom. Ub, tus ko mas ntsej zoo nkauj tshaj nyob. Ntsuag tau pleb. Ib tug ntawm koj tais ko koj twb yuav tsuj ne. Hauv koj ne. Nyob, tus tawm pleb, tus tawm pleb loj loj no. Cov ntsuag siab siab, cov ntsuag sam sam leej. Tsom hauv no tsis zoo nkauj tab tsom saum no mas pom cov xyoob zoo nkauj ntsuab xiab xwb na. Lwm hnub ua ib thaj tsaus nti ntawm qab tsib taug no mas tsis ntshaw leej twg li lawm, txaus yus noj lawm. Tuaj ib phaum li no ntxiv thiab mas ntau zog tuaj lawm li ntawd. Tim no ces ntsia rau teb na, ntsia mus rau tim cov hav thwj ywg no lawm. Paj thwj ywg tawv tawv ncw kawg nkaus. Lam khawb ob tug ntawm no xwb os. Khawb tus ntawm npaum no mus ci txaus noj ib iab li os. Koj me me ne. Tus hauv no na. Khawb tus kiag ntawm koj ntxiv mas. Khawb kiag peb tug mas. Iab koj pheej yuav noj los as. Khawb ob tug. Khawb ib tug ntxiv thiab peb tug. Cov ntsuag loj ua nyob tab mas cov ntsuag ntev ntev nyob. Khawb peb tug.